His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Moni nonse konse kumene muli. Tabweranso pano patiyankhuleni Ambuye lero lachinayi tsiku la nsembe lotikumbutsa lachinayi loyera Holy Thursday. Lero lachinayi ndi pa 4 February 2021. Leroli mawu oyamba akuchokera mkalata olembera Aheberi mutu 12 ndime ya 18 kulekeza 19 kupitiriza ndime ya 21 mpaka na 24. Uthenga wabwino ukuchokera pa Marko 6 ndime ya 7 kulekeza 13. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amuthenga woyera monga adalembera Marko. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adayitana ophunzira ake 12 aja nawatuma awiriawiri. Adawapatsa mphamvu zotulutsira mizimu yoyipitsa anthu. Adawalamula kuti musatenge kanthu kena kalikonse pa ulendo, koma ndodo yokha. Musatenge kamba kapena thumba la pa ulendo, kapena ndalama m'chikwama. Nsapato muvale inde, koma musakhale ndi mikanjo iwiri. Adawawuzanso kuti mukafika pamudzi muzikhala nawo ku nyumba kumene mudafikirako mpaka itakwana nthawi yoti muchoke kumudziko. Ngati kumudzi kwina anthu sakulandirani nakana kumva mawu anu, pochoka musase fumbi la kumapazi kwanu. Chimenechi chidzakhala chizindikiro chaoti apalamula. Ophunzira aja adapitadi namakalalikira anthu kuti atembenuke mtima. Ankatulutsa mizimu yoyipa yochuluka, ndiponso ankadzoza mafuta anthu odwala ambiri nkumawachiritsa. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tinanena poyamba kuti lero ndi lachinayi limene timakumbukira ansembe, ndipo ikakhala miyambo yosiyanasiyana mapemphero amene timachita lero kutengera m'buku la misa timatenga aja a ansembe kupatula mu nyengo zosiyanasiyana za mu mpingo kanda Advent, Christmas, Pasaka ndi zina zotero. Kuma ordinary time kupatula mapemphero a tsikulo timathanso kutenga mapemphero amenewo. Ndipo chotipatsa chidwi chonena kuti uthenga wathu leroli ukutikumbutsa za mayitanidwe, kuyitanidwa ndi ntchito ya utumiki mu mpingo, aepiskopi ansembe komanso ndife tonse ngati anthu. Tikuona kuwatuma Ambuye Yesu ophunzira ake, ndipo adawalamula apite anthu awiri, 2 by 2. Komanso adawapatsa mphamvu zokachiritsa anthu, kuwatulutsa mizimu yoyipa. Adawapatsa mphamvu zakuti apite ndithu midzi yosiyanasiyana, ndipo kumeneko agwire ntchito imene atumidwa. Ife lero ngati akhristu, ngati ansembe, tikukumbutsira udindo umene tidawulandira kuyambira pa ubatizo, pa tsiku lodzozedwa, unsembewo, ndi nthawi zonse kuti chikhristu chimatituma chani. Pamene tikutsindika za unsembe, tinayambira dala kunena kuti lero kufunanso kukumbutsira ubatizo. Ife tonena kuti akhristu tonse tisamayiwale fundo yayikulu yonena kuti aliyense ndi wansembe, ena common priesthood. Ubatizo udatisandutsa ansembe achifumu, komanso ministerial priesthood, ansembe odzozedwa.
tonsefe timayitanidwa as an individual, koma timatumidwa kuti tikatumikire anthu. Ndipo utumiki kuti uyende bwino timayenera kukhala ndi good companionship, good community, kuyambira mu nyumba komanso community ya akhristu onse. Pamene akuwatuma awiri sindiye kuti ndi literally kuti kulikonse anthu awiri, inde zimatheka akutitumikira kandi ansembe awiri, kakuli iyi asistere awiri, kakuli ndani anthu awiri, koma zikungotikumbutsa the value of community life, the value of good companionship when we are serving the Lord. Pomutumikira Mulungu kuti tumtumikire bwino, kuthandizana ndi kofunika kuoposa. Ndipo kuthandizana kumeneko monga nanena kale sikungoyimira ansembe okha ayi. Tikaona structure yonse ya mpingo, companionship, unity of the church, imayimirira kukhala anthu odalirana wina ndi nzake. Tikaona mpingo mene ulili, the laity, comprised of the laity council, tikaona mpingo wathu nkuonanso kuti tili ndi atsogoleri amene tanena chigawo cha Khristu eni ake, what we call them laity council. Iwo aja paokha sangangonena kuti tikudzitumikira tokha, tupanga zakuti tokha, me, myself and I. No. Asowa tsono masakramenti atilandiritse ndani? Akumusowa wansembe, ndipo akuwasowa ansembe ochuluka ndithu. Akuwasowa asisteri, akuwasowa ngakhale pakati pawo pa malaita kansopo agulupa ndi ena otero. Value of community life, value of companionship, value of unity, umodzi mumodzi muli mphamvu. Akhristu mbali ina kupanga zimene tingathe at our level. Atumiki athu a Mulungu odzozedwa kupanga zimene anawadzozeranso at their level. Zinthu nkumatani nkumayenda, mpingo nkumayenda, nkumalandira masakramenti, kusangalala, misa zatheka, odwala adzozedwa, awathandizidwa, ukwati wadalitsidwa, munthu wina anapempha misa chikondwerero zatheka. Zonsezo ma apostolates osiyanasiyana, mabungwe osiyanasiyana, CMO akufuna mbindikiro wawo ukuchitika, CWO chimodzimodzi, achinyamata, makwaya, kodi ndi ma devotions, third order, divine mercy, legio, atumiki achifundo, mtima woyera wa Ambuye Yesu, zambirimbiri zonsezo. Koma chinsinsi chake chagona ponena kuti zitheke zifike pachimake penipeni, anthu aja adawatuma angati awiri kuti mwa yokha azithandizana. Komanso mwa yokha ngati kumene apitako kumudziko akhristu sakuwafuna, sizitheka kuti awatumikire. Inde mwa yokha isetsa ayanjana muno bwino tipite kwakuti, koma ngati kumeneko kuli resistance, kuli rejection, sizitaninso sizitheka. Pamene akuwatuma awiri tikumbukire ndithu kuti mutu umodzi zoonadi suseza denga. Nzeru za yekha adavika sima madzi, kali kokha nkanyama, tili tiwiri timene tili anthu. Mumodzi muli mphamvu. United we stand, divided we fall. Ndi zimene zikutikumbutsa kuti tikuyenera kumadalirana pakati pathu. Kuti ngakhale mphakati wathu uyende, mkulu wa mphakati ndi wachiwiri wake akuyenera kugwirizana kwathunthu. Tigwirizana bwanji? Tikalolerana ndi kudziwana. Nzangayu ali ndi mphatso, mphamvu zake zili pakuti. Kufuka kwake ndi uwu. Nzangayunso chimodzimodzi. Mulungu pakuchenjera kwake sanampatse munthu mmodzi zonse yekha. Sanammanenso munthu chilichonse kummana munthu ayi. Aliyense amakhala ndi china chake chimene amayenera kuti atumikire nacho Mulunguyo ndi mpingo wake. Ndipo Mulungu potikhala ngati watimanako zina amafunanso atikumbutse kuti inuyo musadziyesa Mulungu ayi. You are not God and you will never be God. Sizingatheke. You are limited. You are human being. Ukwanitsa izo ndi izo, koma izolephera ufuna nzako.
mfeke tikamaona ulo mmene tilili ipezeka situation ina ikufuna long one a tall person afuna kuti angotenga chinthu mwalize mosavuta ta ampatsa nzake amene ali eya wansinkhu eya womverera. Papezekanso situation ina long one imwe uja kuti afike ponena kuti wawerama apite pamene pali china chake chofunikira adalira nzake uja asi tanthandize tantengere zimene zonso ampatsa. Kuoneka ngati zoseketsa koma zinthu zimene zikutikumbutsa kuti nobody monopolizes gifts or monopolizes work. Aliyense ali ndi ntchito imene Mulungu akumtumira. Tikapita kukatumikira Mulungu anthu awiri Mulungu afuna kutikumbutsa kuti we should understand and value community life, value our brothers and sisters, value our friendships. Kumadalirana, kumathandizana pazofowoka, kumathandizana kuti izi bwanji utatere. Ndi kumathandizananso kupangana encourage pa zimene wina akuchita bwino. Choncho pakati pathu utsogoleri wonse mu mpingo ngakhale mdziko, ntchito imene Mulungu akhala kutituma in the ministry mu mpingo kandi mdziko, strength is always in unity. Wina athandize nzake zimene ali nazo, wina chimodzimodzi, wina chimodzimodzinso. Kuonjezerapo tikuonanso kuti ophunzira akuwatuma akalalike uthenga wabwino, akachititse anthu, akawadzoze ndi zina zotero. Zikutikumbutsa tonse nkhani ya chikhulupiriro chimene chimavuta kawirikawiri kuti anthu tilandire machiritso ndi kuperewera nthawi zambiri kwa chikhulupiriro. Ife akhristu ampingo wa mayi wathu Ekleziya Katolika timadziwa kuti tili masakramenti asanu ndi awiri 7. Masakramenti achinamwali, ubatizo, ukaristiya, ulimbitso. Masakramenti amachiritso, kulapa, kudzodza. Masakramenti a utumiki, kutumikira ena, holy matrimony, ukwati, ukulu, unsembe, holy orders. Nditatchula masakramenti amachiritso awiri, kulapa, kudzodza. Ambuye Yesu akuwatumawa zimene timatumidwa ansembe pa tsiku lija lodzozedwa. Mafuta a krisma aja amakhala onena kuti zatheka ndithu tikadzozera anthu mafuta a krismawo. Masakramenti, ubatizo, izo ndizo, maulimbitso, ambuye kapena amusinyo kapena ansembe kumene when they have been delegated apatsidwa mphamvu atero pa ulimbitso. Komanso mafuta a odwala aja muja timachitira pa misa a krisma ija timachula a krisma koma ni mafuta a odwala akatukumeni mafuta a krisma. Nawa mafuta odzozera anthu odwala amene akuyenera kutipatsa akhristu tonsefe chilimbikitso ndi chikhulupiriro chonena kuti akabwera ansembe athu sinde kuti adzammalizitsa munthu. Tiwapezeka mwina pena kamwino wakeyo kapena ife tikuchedwa kuti tiyitane anthu aone mapemphero komanso iyayi achipembedzo pangani kalata mpakana bwinobwino zonse zitheke munthu achire. Tikuchedwa mpakana munthu ufika poti wasiya kuyankhula, abwera abambo amdzodza, mwina munthu uja wapita, abambo atsiriza. Kuyiwala kuti machiritso timakamba nkhani ya thupi, inde akhoza kuchita di munthu uja wadzambatuka wayalula mphasa ake, koma kuchita kwinanso koposa ndikuti olo munthu uja atisiye. Koma ngati walandira masakramenti pa tsiku lakufa kwake akumalizika, chikhulupiriro tikuyenera kukhala nacho kuti sadatayike nzathu uja. Kuti ntchito ya ansembe athu ikhale effective, ioneke mphamvu yake, zimadaliranso chikhulupiriro chimene akhristu ali nacho. Tikalumikizana bwino kumiphakati kwathu, makalata ngopita nthawi yoyenerera odzodza ndi ena otero, anthu aja tikuwapempherera, tikukwaniritsanso udindo umene Ambuye Yesu anatituma. Pitani kumudzi konseko awiriawiri, kafalitseni uthenga wabwino, kadzodzeni anthu mmene akunenera mawu a Mulungu. Very clear. Amadzodza anthu mafuta ndipo amachira. Zinthu zimene mpakana panopa zidakalipo. Chofunika kwa ife ndi chikhulupiriro. Komanso pamene tikukamba za chikhulupiriro, zina zikuyenera kugwiritsidwa ntchito ndi nzeru zathu. Tiyeni tipemphererane wina ndi nzake. Tonse ngati akhristu ndakufuna kwabwino
tizidziwa kuti Mulungu ngakhale anatilenga tokha munthu payekha kuti uyu, koma pamene tabadwa kuyambira tisanabadwe n'komwe community inayamba kale pakati pa ife ndi amayi athu awiriawiri, kani tinali ma twins, kani tinali ma triplets, umodzi udayambika pamenepo pamodzi ndi amayi athu aja. Taliona dziko lapansi talira ng'a kumayambiriro, akutiuza pang'ono ndi pang'ono, uyu ndi m'bale wako, uyu ndi mnzako, akutitcholera nthochi uzigawana ndi mnzako, suli wekha umbombo ayi. Tikhale anthu opanga value umodzi, kuti tonsefe awiriawiri timasoweka kuthandizana, munthu amasowa chithandizo cha munthu mnzake. Tipemphereranenso kuti tikhale anthu achikhulupiriro cha mphamvu, tiapempherere aepiskopi, ansembe athu, atsogoleri onse a mpingo odzozedwa, asister, abrother, agulupa. Mulungu apatse mphamvu za utumiki wawo, atitumikire mwakhama, modzipereka, modzikhuthula, povomera zimene Mulungu adawatuma pamene adawadzoza. Tisadziwalenso ifeyo chifukwa ntchito ya utumiki atumiki athuwo ngati ife kumudzi kumene abwera takana, sizingatheke kuti ife tilandire chipulumutso. Choncho ifenso tidzipempherere kuti zoyenera kuwapatsa atumiki athu ngati nsembe yopereka kwa Mulungu kudzera mwa atumikiwo, tiyesetse kuchita chimodzimodzi. Tikakhala ndi chikhulupiriro, maulaliki amphamvu amene ansembe athu amatipatsa, mafuta amene amatipatsa m'masakramenti onse timalandira ajawo, adzagwira ntchito yake, ndipo ngakhale moyo wathu uthe pansi pano sutha chabe, timakhala tayamba chiyambi cha moyo wina kutsogoloko. Amen. In his time